السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قد قال الله تعالى في القرآن: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Tou grander pou Allah, selwi ki permet nou viv enn lot Ramadan. Nou proklam so grander, nou temwagn so linisite, nou deklare ki napa okenn Bondie exsepte Allah, e nou temwagne ki Profet Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, li Allah so serviter e Allah so mesaze. Kouma li pratikman enn tradision, nou kapav dir global, dan lemond antie, se ki dan sa gran mwa Ramadan la, pou nou apezantir lor enn laspe, se taqwallah. Allah fer nou kone ki nou pe viv Ramadan, lobzektif premie, se pou gagn taqwa. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, o bann ki ena iman, roza finn fer faraz lor zot, kama kutiba alalladhina min qablikum, parey kouma li ti faraz lor bann ki ti avan zot, la'allakum tattaqun, afin ki zot devlop taqwallah. E taqwa an limem, se enn konsep ki trwa eleman bizin prezan ladan: lamour pou Allah, lafreyer dan Allah e lespwar dan Allah. Lamour, lafreyer e lespwar. Sa trwa materio la, kan rasanble ansam, sa ki konstitie seki nou apel taqwa. E inshallah, pou zordi, nou pou esey met lanfaz lor enn ladan. Enn ladan ki li bizin prezan dan nou relasion avek Allah, se lamour. Lamour. E apartir de la, tou nou lapros anver ibadat, li pou determinn ki kantite nou konpran sa eleman lamour la, so linportans. Allah dir dan Sourah Ali Imran, kan li pe koz avek Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, "Qul, dir zot, o Profet, in kuntum tuhibbunallah, si vreman zot kontan Allah, fattabi'uni, swiv mwa. Mwa se Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Swiv mwa, ki pou arive? Yuhbibkumullah. Allah pou kontan zot. Allah pou kontan zot. Wa yaghfir lakum dhunubakum, e li pou pardonn zot pou tou zot bann pese. Wallahu ghafurur rahim, Allah li pardoner, Allah li ranpli avek konpasion, avek mizerikord." Sa verse la, Allah pe montre nou mision Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Se pou gid limanite ver sa ki tou dimoun, tou et imin, depar so fitra, li aspire, li reve, gagn enn bout dan lamour Allah subhanahu wa ta'ala. Gagn enn ti plas dan lamour Bondie. Tou dimoun, 7 miliar dimoun dan sa planet la, kelkepar, dan fin fon de limem, sa ki li kone pou enn veritab konsekrasion, se kan Bondie inn anvlop li dan so lamour. E nou, sa Rasoul la inn vini efektivman pou ki mwa ek ou nou pena pou al reinvant larou. Zis nou bizin swiv lansegnman sa Profet la. Swiv so bann direktiv. Adopte bann prinsip ki li ti adopte. Swiv so metod, dan fason ki li ti ador Allah, dan fason ki li ti viv ek so vwazin, dan fason ki li ti konport li kouma enn papa, dan fason ki li ti fer biznes, dan fason ki li ti ete dan laviktwar, kouma li ti ete dan defet, kouma li ti ete dan lazwa, kouma li ti ete dan latristes, adopte so bann prinsip, so bann latitid, so fason viv, sikse lor dunya, dan kabar ek dan axirat garanti. Swiv sa Rasoul la. E efektivman, sa ki nou pe rode, se lamour Allah. Lamour Allah. E Allah fer nou konpran dan hadith, hadith qudsi, enn hadith kot Allah limem koze, kan Allah li dir, "Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma iftaradtu alayh." Okenn mo bann serviter pa pou kapav apros avek mwa, exsepte atraver sa ki mo finn dekret kom faraz. Si nou anvi apros avek Allah, nou bizin met bann faraz dan nou lavi, sa ki Allah inn dekret kom faraz. Apartir la, sa premie etap, apros avek Allah. Deziem etap ki Allah dir, "Wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil حتى أحبه." E mo bann serviter kontigne apros avek mwa atraver bann nafil, ziska ki mo koumans kontan li. Enn long hadith, nou pran zis sa de premie lalinn la. Premie lalinn la, la pe montre nou kouma pou apros avek li. Deziem fraz, kouma pou gagn so lamour. So lamour. E sa li santral. Kan nou konpran, dan bann faraz, nou koumans apros avek Allah. Vedir namaz sink fwa par zour, dan so ler, dan fason ki Profet ti fer li. Apartir de la, bann nafil ki mo fer. Sak enn rakat nafil, sak enn subhanallah, enn alhamdulillah, enn Allahu Akbar, sak enn verse Koran ki mo lir, sak enn roupi ki mo donn enn dimoun mizer, se enn pa ver lamour Allah. Se enn pa pou gagn lamour Allah. Kan mo konpran sa, mo relasion avek ibadat dan premie tan sanze. Mo relasion avek ibadat, mo lapros anver ibadat sanze. Ler mo kapav gagn enn apersi, par exanp, kan mo lir dan Sahih Muslim, Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, enn sahaba dir, mo trouv li pe rant dan masjid enn swar, mo swiv li. Kan li rant dan masjid, Profet inn koumans fer namaz, inn koumans lir Surah Baqara. Mo swiv li, li pe lir, li pe lir, li pe lir Surah Baqara. Mo dir, be savedir li pou terminn Baqara, apre li pou fer roukou. Profet inn terminn Surah Baqara, li rant dan Ali Imran. Mo kontign dibout, li kontign lir, li kontign lir, li kontign lir. Mo dir, be kan li terminn Ali Imran, li fer roukou. Terminn Ali Imran, li rant dan An-Nisa. E Profet inn kontign lir, li vini mem. Kan li terminn An-Nisa, lerla li fer roukou. Mo dir ou la, Baqara, Ali Imran, An-Nisa, sink sipara enn kar. Si mwa, nou dir li, li pran nou dan le 5 erdtan enn kar. Li dir, par laswit, Profet inn fer roukou, e so roukou ti osi long ki so qiyam. Li fer de rakat, e kan li pe fer salam pou deziem rakat, Bilal pe rant dan Nabawi pou vinn donn azan namaz Fajr. Sa se namaz. Ki nivo sa? Ihsan. Ihsan dan ladorasion. Nivo pli elve dan ladorasion Allah, se kan nou gagn sa ihsan. Premie ena Islam, apre ena iman, apre ena al-ihsan, lexselans spiritiel, ki nou retrouv li dan nou lexanp, dan nou Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Me sa li kas enn tipe net mo konsepsion namaz, rant dernie ler, fer enn oizo bisiklet, rantre, zete, zwa, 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 be, ya Rabbi, mo pa konpran sa diferans la. Ki kiksoz ki explik sa? Se ki o sant, ena lamour Allah. Sa Rasoulillah, li ti konpran li ki dan sak enn roukou ki li pe fer, ena sa posibilite gagn pli gran trezor ki existe lor sa planet la, se gagn plas dan lamour Allah. Li fer namaz ziska so lipie anfle. Kan Aisha dimann li, "O Profet, eski Allah pa fini pardonn ou pou tou bann pese?" So repons, "Awala akuna abdan shakura?" Eski mo pa bizin vinn enn serviter ki rekonesan? Larekonesans, se enn emanasion de lamour, sa. Kan ou kontan ou mama, apartir moman kot ou mama mor ziska ou, ou pou viv toultan. Si vreman ou ti kontan ou mama, ou pou ena kontign sa regre ki mo pa'nn ase dir mo mama mersi. Si ou kontan ou papa, an permanans ou pou sorti sa regre ki, si mo ti kone dan bann dernie zour, mo pran konze 15 zour, mo al asiz ek mo papa dan lopital, fer so khidmat, pey so latet. Sa se rekonesans, sa. Isi, se rekonesans anver Allah subhanahu wa ta'ala. Enn profet ki pe fer namaz ziska so lipie anfle, e li kontign santi ki li pa'nn ase dir so Rab mersi. Se lamour. E sa ki sanz tou, tou dan nou relasion avek Allah, kouma dan nou relasion avek ibadat limem. Seki kouma Allah dir dan Koran, dan Surah 49, Allah fer nou konpran sa verite la. Kan Allah li dir, "Wa likullin darajatum mimma amilu." Pou sakenn parmi zot, ena bann daraja, bann degre dan ki zot opere. Sakenn parmi zot. "Wa liyuwaffiyahum a'malahum", afin ki Allah rekonpans zot pou zot bann aksion. "Wa hum la yuzlamun", e personn pa pou sibir linzistis. Allah fer nou konpran sa verite ki sakenn, li ena enn degre, enn degre, daraja, dan ki li opere. Nou pe asize la, nou ena 50 dimoun, nou ena 50 nivo spiritiel, 50 kalite namaz. 3 milion dimoun al fer Hajj, ena 3 milion kalite Hajj. Sa se larealite. Dan Moris, nou dir ena 100 000 dimoun pe gard roza, ena 100 000 kalite roza. Sakenn an fonksion seki nou ena dan nou leker kom bagaz spiritiel. Seki nou ena kom lamour pou Allah, se kom taqwa, efektivman. E an gro, nou kapav dir ena de nivo ki nou kapav, kan nou kategorize an bred. Enn nivo, se ador Allah avek lekor. Enn deziem nivo, se ador Allah avek leker. Sa se de gran, nou kapav dir, de gran separasion ki ena. E nou, mwa ek ou, seki nou bizin fer, seki fer sa zefor pou ki nou sort dan nivo lekor, nou koumans ador Allah avek leker. Se sa premie realite la, sa. Parski, kan nou get tou otour, bann lexanp nou pou gagn de dizenn, de santenn, dan bann ki forme dan lekol Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seki zot, zot ti reisi, se efektivman zot ti asimil sa realite la. Ador Allah avek leker. Kan Ibn Omar fer namaz dan Nabawi, so roukou ek so sijda ti tel ki bann pizon vinn poz lor li, parski zot krwar li form parti dan dekor masjid. So roukou ek so sijda ti sitan long ki bann pizon vinn poz lor li, zot ti krwar ki li form parti dan dekor masjid. Aisha radiallahu anha dir, mo pe lir Koran, Profet pe fer qiyam, pe fer namaz tahajjud dan aswar. Mo pe gagn lokazion lir 50 verse Koran, li ankor dan roukou. 50 verse Koran, Profet ankor dan roukou. Sa se namaz ki fer ek leker, sa. Pareyman, ena pou Ramadan osi parey. Hajj osi parey. Dan larealite, ou ibadat, nou ibadat, nou kapav swa nou zwir li, oubien nou sibir li. Swa li vinn enn plezir, nou namaz, ena dimoun ki li zwir so namaz. Efektivman, nou trouv Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ju'ilat qurratu ayni fi salah." Mo gagn lafreser de mo lizie dan namaz. Qurratu ayn, se enn expresion pou dir plezir, enn plezir intans dan namaz. Dan namaz. Parey koumsa mem, de lot kote, Allah fer nou konpran dan Koran, "Wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in." Me sa namaz la, parfwa, li vinn lour, li vinn lour. Samem sa, realite. Swa ou zwir ou namaz, oubien ou sibir ou namaz. Swa ou zwir ou ibadat, ou ibadat vinn enn randevou avek Allah, vinn enn mwayin ki nou fer avek leker, oubien nou sibir nou ibadat. Parey, nou Ramadan, li kapav vinn alafwa enn plezir, kouma li kapav vinn enn kalver, enn penitans. Mo viv li akoz ki afer kontreker, mo met enn tiaz, mo pran enn gro pentel, mo reye. Get enn kou, beta, mo krwar 11 inn fini la, hein? Get enn kou, lane Eid kan pou ne, mo krwar pou ena zis 29 sa lane la, hein? Ankor 18 nou korek la. Parski mo pe sibir li. Se enn penitans, se enn kalver. Pareyman, qiyamul layl, otan nou trouv ti ena plezir kan bann sahaba ti pe ador Allah. Kan, par exanp, Ibn al-Qayyim, rahimahullah, li dir, "As-salatu qurratu uyunil muhibbin." Namaz, se freser pou lizie de bann muhibboun. Konn muhibboun ki vedir? Bann lovers, bann amoure, bann ki lamour pou Allah. Li soulign sa eleman la mem ankor. Kan nou konpran ki sak enn rakat ki mo pe fer, se enn pa ver lamour Allah. Kan mo konpran ki sak enn roza ki mo pe garde, se enn pa ver lamour Allah, tou perspektiv sanze. Se la ki li vinn efektivman ena plezir o sant. Me sinon, kouma nou dir, swa nou zwir nou tarawi, oubien nou sibir nou tarawi. Ibn Omar radiallahu anhu, li lor so lili, li pe mor, so bann dernie moman. Bann la tou li pe plore. Dir, "Oh Ibn Omar, twa, le gran Ibn Omar, to pe plore, to pe sagrin pou ki dunya?" Li dir, "Non, mo pe sagrin nou bann long zourne roza dan lete. Nou bann long zourne roza dan lete. E mo pe sagrin nou bann long qiyam dan lanwit." Imazinn enn kou. Si mwa dan sa ler la mo pe mor, si mo pe plore, bann la dir, li pe sagrin so kanpman, li pe sagrin so fim indien, li pe sagrin so match foutbol. Parski li ti gagn plezir ladan. Isi, li pe sagrin, li dir, so bann long zourne roza dan lete e so bann long lanwit de qiyam dan liver. Me li toutafe diferan de mwa, mo namaz, li pa diferan de mo tarawi ki mo fer, mo grate, mo konte, mo get ler. E, 8h10, bay la inn fer 4. Res ankor 16 pou ale, ou konte, ou fer matematik, proporsion, 16, vedir met de, 9h15, e pli tar, 9h25, ou rant lakaz, inn 10h. E, dime, mo pran mo tiket, mo al rod lot plas, mo al laba, 9h, met deor. Parski namaz, tarawi la, li enn kalver, li enn penitans. Parski o fon, se sa mindset, sa. Nou pa'nn konpran sa direk. Sa, o sant, se lamour Allah ki sanz tou. Se sa ki sanz tou. Kan bann sahaba pe asize ant zot dan enn fason bien casual. Sakenn pe dir, "Eh, ki to kontan fer twa, hein? Ki kiksoz ki to extra kontan fer? Ki kiksoz ki to pasion?" Sakenn pou koz konsernan so pasion. Dimann mwa ki to kontan fer. Mo dir, "Mwa, mo kontan asiz mwa, retrouv mwa dan Mon Choisy, dan kwin pie filaor, lor enn nat, to met enn pla briani, so ti bouz bouze, so ver Pepsi, so halwa." Li dimann Ali radiallahu anhu, "Ali, ki to pasion?" Li dir, "Mwa, mo pasion, se gard roza nafil dan bann gro saler lete." Ok, pa konpran, mo dir, "Ya Rab, mem ras ar mwa sa, ya Rab. Mem lespes ki mwa sa. Inpe lezo, inpe laviann, inpe disan, sa se enn lot ras sa." Otan plezir ki mwa mo gagn dan enn lestoma bien ranpli, Ali ti pe gagn sa dan enn lestoma ki vid. Ladiferans pa fer lor lestoma, ladiferans fer lor leker. Se sa ki sanz tou. Se sa ki sanz tou. Pareyman, kan Aisha radiallahu anha, kan bann ti demande, "Ki zot kontan fer? Ki to pasion, Aisha?" Li dir nou, e zot spesifie. Aisha dir parey, "Nou pasion, nou," li dir, sa li dir nou, mwa ek bann madam dan Madina, nou pasion se gard roza dan gro saler lete. Nou pe dir nafil la, dan gro saler lete. Mo dir, "Me kifer?" Li fer enn extra komanter. Li dir, "Kan pri la bon marse, tou dimoun peye." Dan liver, parey vedir, tou dimoun gard roza. Kan pri la bon marse, tou dimoun peye. Me kan pri la for, zis bann elit ki peye. Li amenn sa dan enn kad spiritiel. Vedir kan, dan liver, kan lazourne kourt, tou dimoun gard roza. Ou tou, Mariam, Rehana, Rosita, tou gard roza lindi, zedi. 13, 14, 15. Me selman kan li vinn dan lete, e lete, nou pe dir Golf la, hein, 48 degre, 50 degre, 52 degre, bann ki la fer Umrah pou dir ou, kot ou gagn pa krwar. La ou get, ou dir, "Me sa 52 la, gete sa." Oter kolonn la, me nou enn soz sa, enn tanperatir 52 degre la, ou dir, "Ah bon." Ler ou met ou latet deor, bann ki la fer Umrah sa lepok la pou dir ou, ler tir ou latet deor, ou santi sa larder la, ler tape, ou panse, on dire, ou met figir kot enn de sapman kamion. Ena dimoun dir, "Wi, to kone nou manz ali kriyam, sa, me zohar la, to kone ki arive la, sot deor, pa kapav." Nou dir, "Pa fer nanye, haram mem tousala." Bann kapav fer namaz, ena dan lotel la, ena dan basement, ena prayer room, ou kapav fer namaz laba. Tro, nou pe koz 50 degre. Kan ou sorti, tou dimoun rod enn ti plas kot ena aircon, kot ena vantilater, rod enn ti plas, kontign mars, mars, ou mars, mars, dan soley midi, kan ou vinn kot Kaaba, dan mataf, kot fer tawaf, ou trouve ena 1500 dimoun pe fer tawaf, nafil. Kan sa fer bann 1500 solid dan sa ummat la, bann zenn, gro gra, bann ki fer karate, non. Bann tiatia 70 an, 72 an. Pe fer tawaf nafil dan soley midi. Kan lezot pe mem ezite pou sort deor. Ya Rab, kouma posib sa? Parski sa, se sa realite la. Nou ador Allah pa avek lafors de nou lekor, me avek lafors de nou leker. Nou ador Allah pa avek groser nou bol soudi. Nou pa ador Allah avek ki longer dipin baget nou manze dan gramatin. Nou ador Allah avek kantite lamour Allah ki ena dan mo leker. Se sa realite. Dan tou masjid, pou dir, dan tou masjid dan lil Moris kouma dan lemond, ou kapav trouv enn tiatia dan premie saf. E remark enn zafer. Dan Ramadan, tou sanze dan masjid. Parfwa, moket sanze, abazour sanze, mousalli sanze, parking bizin grandi, zis premie saf pa sanze. Se mem figir ki 365 zour ki premie saf. Li pa enn koinsidans sa. Ou trouv ladan enn tiatia 78, 80, 85 an. Li ena varis, li ena oper leker, de tib bouse, lerin pa tro tini. Li sorti 20 rakat trankil. Krink. Tiatia dormi la. Non, mo inpe kouran, apre mo dormi beta. Mem masjid, ou kapav trouv kat rakat, enn gro zenes, li fer karate, kyokushinkai, li lev barbel, li manz Aminomax par po. Apre kat rakat, li rant gaz. Ki, fatige zordi, beta, mo fer airport. Mo al airport, mo fatige tro saler, kat rakat. Kote sa? Pa fizik sa. Se lafors de nou leker sa. Se sa ki Ramadan li vinn revel nou. E mwa ek ou, nou absoliman bann loto ibrid. Non, ibrid, li mars swa avek lesans, swa avek elektrik. Nou osi parey. Nou kapav fonksionn swa avek lenerzi de nou vant, de nou trip, de nou lekor, oubien avek lenerzi de nou leker, avek lamour ki nou ena pou Allah subhanahu wa ta'ala. E pli gran sours lenerzi ki existe lor sa planet la, se lenerzi ki prodwir par lamour, par lamour. Se sa ki Ramadan inn vinn ansegn nou. Kan azordi dan biro, kan ou koze, ena dimoun pa konpran. Eh, Iqbal, 12 er tan zot pa manz nanye? Non, zot pa manz nanye. Ah bon, kouma zot reste? Mo rat enn dezene, mwa, andeor. Apre, kan ariv 3 er, mo rod gagn palpitasion, mo rod tom sek, Zot sonn tou dimoun, "Tande, mo pa'nn dezene zordi, mo'nn rat." "Ah, yo, mo garson, to'nn rat dezene zordi?" Se enn dram. 3 er ou santi ou trip pe rod sort deor. Ou rant dan lakaz, 4 er, ou koumans devaliz partou, frizider, microwave, ou balye tou seki ena. Ou tap samousa 3 zour, maspin, parski ou afame, mo'nn rat dezene. Enn zour. Isi, ou pe sign 12 er d'tan. Pa zis sa. Dan Kanada, li 18 er d'tan. Li vinn sertin landrwa 19 er d'tan. Ena zanfan 5 an gard lor sa, ena tiatia 80 bann ane gard lor sa. Ou dir, "Be ki groser seri tiatia la inn fer?" Non, si ou dimann li, pou dir, "Konn ki, mo'nn bwar de ver, de kouyer Nestor, enn ti ver dile, mo'nn tini mwa." Se parski pa fer erer, nou pa tini roza par lafors, par groser nou bol souzi. Nou pa dor la par ki kantite fizik ou ena dan ou lekor, dan ou lipie, kantite pwa ou'nn leve, par lafors de nou leker. Se sa ki Ramadan vinn ansegn nou. E se sa ki nou bizin kapav travay. Travay sa spiritialite. Sinon, tan ki nou pa'nn konpran ki o sant ena lamour Allah, nou namaz, nou redir, nou pou sibir Ramadan. Ramadan pou vinn enn kalver. Tarawih vinn enn kalver. Lir Koran vinn enn montagn, enn fardo. Parski o sant, nou rat lesansiel. Se ki sa loportinite pou gagn lamour Allah. Kan mo'nn konpran sa, kan mo'nn konpran ki enn mousilman li kapav fonksionn plis par lafors, par lafors de so leker, se sa ki sanz tou mo perspektiv. Se lerla ki mo kapav konpran, par exanp, kan Ibn Qayyim li dir ki namaz, dan namaz ena ladhatu arwahil muwahhidin. Dan namaz ena enn lazat. Ou dir, "Ya Allah, lazat." Konn lazat ki vedir? Enn saver. Nou, nou konn lazat dan fondeg, dan kalin. Li pe koz lazat dan namaz. As-salatu ladhat arwahil muwahhidin. Bann muwahhid, bann ki konpran tawhid, pou bann ki konsakre zot pli gran lamour pou Allah subhanahu wa ta'ala, kouma Allah dir dan Koran, "Walladhina amanu ashaddu hubban lillah." Bann ki ena iman, zot rezerv zot lamour pli intans, pli profon, pli sinser pou Allah subhanahu wa ta'ala. Se bann muwahhid sa. E sa bann la, kan zot konpran sa, dan zot namaz ena enn lazat. Ya Allah, mo pa konpran lazat la kot ete. Kan Urwa ibn Zubair, se ti zanfan de Abu Bakr Siddiq radiallahu anhu. Dan so lepok, ti enn gran ziris. Li gagn enn infeksion dan so lipie. Bann ki ti dokter sa lepok la dir li pa kapav fer nanye, okenn latizann pa pe marse, bizin koupe, bizin fer anpitasion. Imazinn ou, 1400 bann ane de sela, pena kloroform, pena anestezi, bizin fer anpitasion. Kouma pou fer sa, se enn agoni, sa se enn soufrans atros ki li pou al viv la, pou bizin koup sa. Enn dokter 1400 bann ane de sela, podiab, ler li ouver so malet, selman li tir enn lansar, li tir enn lasi, pa trouv plis ki sa, li gagn inpe sifon. Enn dan so bann zelev dir li, "Ou kone, Sheikh, asize, fer de rakat namaz. Met ou lipie drwat." Efektivman, li swiv konsey so bann zelev, li asize, fer de rakat namaz, li met so lipie drwat. Kan li terminn so namaz, li gete, trouv bann finn fer anpitasion, inn fini bandaz li. Esey imazinn enn kout ki'nn arive, kalkil ki kantite plezir ki li'nn gagne, efektivman, lazat ki li'nn gagne dan namaz, ki sa plezir la ti sirpas lagoni ki ena dan enn anpitasion ki pe fer 1400 bann ane de sela. Apenn krwayab. Vwala ki sa bann zistwar, bann fiksion vinn raporte lor sa minbar la. Me non, kan ou gete, ou trouv bout an bout dan listwar nou bann, seki ti form parti dan Khairul Qurun, la zenerasion model. Parski efektivman, zot ti fonksionn par lamour, par lenerzi de zot leker. Ki sa ki ti sanz tou. Zot ti konpran ki sa namaz la, li kapav vinn enn sours plezir. Non selman zot ti viv li, zot kit bann lexanp pou nou, bann lexanp ki res bann sours d'inspirasion pou mwa ek pou ou. Seki par la, nou kapav konpran ki dan nou Ramadan osi, seki pran depi komansman ziska lafin nou Ramadan, 29, 30 zour, nou bizin kapav kontigne fer nou rapel verite pli fondamantal. Nou pe gard roza pou gagn lamour Allah. Se pli gran kado ki existe dan sa liniver la. Parey, nou pe fer tarawih pou nou gagn lamour Allah. Apartir de la, seki li dimann ki mo upgrade e mo namaz, tou mo bann ibadat, mo relasion avek Allah subhanahu wa ta'ala. Zordi vandredi, demin samdi, apre namaz Zohar, samdi mo lib, mo retir mwa dan enn ti kwin. Ya Rab, mo fer de rakat namaz. Me de zoli rakat namaz. Labote dan ibadat. Sa ki santral. Kan ena lamour, bizin ena labote. Kone kan enn garson al frekante, li pa al frekante kouma enn anfle kamion. Parski li ve dir, lamour li asosie ek labote, sa. Se pou sa ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kan li explik enn dwa, so sahaba, dir Muaz, mo pa bliye sa dwa la. Apre sak namaz, Allahumma a'inni ala dhikrika وشكرك وحسن عبادتك. O mo Rab, ed mwa pou mo mazinn twa, pou mo fer to shukr e pou fer zoli ibadat. Zoli ibadat, se zoli roukou, zoli sijda kot leker prezan. O mo Rab, mo fer de rakat namaz, zordi apre namaz Zohar, dan tou le de rakat, mo fer pli zoli roukou ki mo kapav fer. Dan sak roukou, سبحان ربي العظيم, sink fwa, set fwa, 11 fwa, 15 fwa, 25 fwa, dapre seki ou maqam permet, seki ou nivo permet ou. O Allah, mo fer sa de rakat namaz la parski mo pe rod to lamour. Apartir de la, nou fer de sort ki sak fwa ki nou asize pou fer zikrullah, o Allah, mo pe asize pou 5 minit pou fer to zikar, parski mo pe rod to lamour. O Allah, mo pou donn dimoun, sink dimoun enn ti take away manze, avek ki lobzektif? Pou gagn to lamour. Kan lamour vinn o sant, tou sanze. Tou sanze. Okenn sakrifis pa tro gran dan lamour. Se sa realite. Nou, nou viv li dan realite. Nou dir dimoun, dimoun, li sirtou li aplike dan relasion avek Allah subhanahu wa ta'ala. Ase par la nou kapav dir, bon, we, nou, nou pe rod lamour Allah, me eski fasil gagn lamour Allah? Eski Allah pou aksepte donn mwa so lamour? Non, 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 nou Rab, se tro lwin, li tro lwin, li. Nou'nn asosie avek Allah enn bann deformasion, enn bann lide fos. E dayer, kan nou get konsernan Ramadan, kan nou get Sourah Baqarah, sourah 2, verse 183, 184, 185, nou omilie Allah ouver enn parantez. Ki pou dir, وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. Kan mo bann serviter poz twa kestion konsernan mwa, dir zot ki mo pros. Mo pros avek zot. Mo avek zot. Sa Rab ki nou adore la, se pa enn Rab ki distan, ki insansib, indiferan a nou bann sakrifis. Non, li fer nou konpran ki mo avek zot. Kan boul gaz la koumans kriye 2 zer mwin 15, to madam pa kone, mwa mo kone, Junaid. Se sa ki Allah fer nou konpran. Kan 4 er mwin 15, to santi li pike, personn pa kone dan biro, me mwa mo konsian, إني قريب. Mo pros. Mo dir, ya Rab, to pros avek mwa, kouma enn kamera pou to vey mwa, pou to sanksionn mwa, kouma mo glise, pou to pini mwa. Non. إني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان. Mo reponn lapel de selwi ki apel mwa, ninport kan li apel mwa. Mo avek twa, mo pros, pou mo exos to bann dezir, pou mo reponn to bann dwa, pou mo konkretiz to bann rev, pou mo realiz to bann swe. Se pou sa ki mo pros avek zot. Se sa, sa Rab la sa. E li fer nou konpran, إن تقرب إلي بشبر تقربت إليه ذراعا. Selwi ki apros avek mwa enn pous, mo apros avek li enn pie. وإن تقرب إلي ذراعا تقربت إليه باعا. Selwi ki apros avek mwa enn pie, mo apros avek li 1 met. 1 met, Rabbul Alamin dir nou. E li terminn pou dir, وإن أتاني يمشي أتيته هرولة. Selwi ki marse, li vinn ver mwa, mo galoupe, mo vinn ver li. Rabbul Alamin fer nou konpran, li galoupe, li vinn ver li. Se sa, sa Rab ki nou pe adore la. Se sa, sa Rab ki bout an bout, kan nou get tou bann hadith konsernan Ramadan, o sant, ena sa nosion lamour. Sa nosion de lamour. Kan nou pran enn, pou termine, enn hadith parmi tou ki nou tande 15 fwa, 25 fwa, se kan Allah fer so profet dir sou serman, والذي نفس محمد بيده, par selwi ki ena lavi de Muhammad dan so lame. Profet pe dir sa sou serman. Vedir enn kiksoz, sa ki pe vinn apre la, li extrememan inportan, ki nou bizin port atansion. Ki profet pou dir? لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك. Sa loder dezagreab ki sorti dan labous enn dimoun ki roza, pou Allah, li plis agreab ki parfin misk. Se pli gran deklarasion damour ki enn kikenn kapav fer ou depi ki ou ne ziska ki ou mor sa. Nou ena boukou dimoun, nou ena boukou dimoun ki kontan nou, alhamdulillah, nou papa, nou mama, nou dada, nou dadi, fianse, madam, zanfan, tizanfan. Me personn pa'nn dir nou, to kone dada, kantite ki mo kontan twa, to kone pa, to kone mo garson, kan to leve gramatin, to koze, sa loder la sorti sa, ou dir mo pe larg enn po zafran. Personn pa'nn dir. Sa se Rabbul Alamin ki dir sa. Pou ki nou pa rat sa eleman lamour dan nou relasion avek Allah subhanahu wa ta'ala. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. An rezime, seki nou gete, se tou dan nou relasion avek Allah, li bizin santre otour de sa nosion de lamour. Nou namaz, nou roza, nou tarawih, nou nafil, nou zikrullah, nou istighfar, nou sadaqa ki nou fer, tou bizin motive par sa lintansion pou gagn lamour Allah subhanahu wa ta'ala. Nou pe viv enn mwa Ramadan, kot nou ena boukou bann oportinite, alhamdulillah, Me nou terminn par sa bout la, dan sa mwa la, nou konsakre lor dwa. Konsakre lor dwa. Ramadan, se enn moman privilezie, kot nou apros avek Allah, kot Allah fer nou konpran, li pros avek nou, li pros avek nou. Met boukou lanfaz lor dwa. Dimann Allah pou tou saki ou anvi. Pou tou saki ou anvi. Kouma Profet dir dan hadith, "Hatta shiswa na'lihi idha inqata'a." Ziska mem ou soulie kan li kase, dimann avek Allah. Tou saki ou bizin, dimann avek Allah. Pou dunya, pou akhirat, pena problem, dimann Allah. Ena bann moman ki dwa aksepte. Kapitaliz sa bann moman la. Ant azan ek iqamat. Fin di mwa, ou gagn tigit, rant enn tigit dan masjid boner, rod sa moman la. Ant azan avek iqamat, dwa aksepte. Apre namaz faraz, profit lokazion, dimann dwa. Dan lanwit avan fajar, dan trwaziem tier lanwit, nou pe leve pou sehri, alhamdulillah, nou fer zefor, nou lev enn ti 15 minit avan, enn ti 15 minit, nou rod, mem met mousalla, asize zis pou dimann dwa avek Allah. Dwa. Dimann Allah tou saki ou anvi. Wallah, to donn mwa enn Toyota, alhamdulillah, ya Rab, sa mo donn enn Jaguar, ya Rab, enn Jaguar, donn mwa enn Jaguar. To mem pou done. Dimann avek Allah. Tou saki ou anvi, ou dimande, pou dunya, pou akhirat, me sirtou, mazinn enn bout, enn dwa ki nou Profet inn ansegn nou, "Allahumma inni as'aluka hubbak." Wallah, mo dimann twa to lamour. "Wa hubba man yuhibbuk." E lamour de bann ki kontan twa. "Wal amal alladhi yuballighuni hubbik." E bann aksion ki pou fer mwa zwenn to lamour. Nou dimann dwa ki Allah fer ki nou tou ki isi, mwa ek ou, nou resi gagn dan sa Ramadan la, nou resi sezi sa bann loportinite pou gagn lamour Allah, e ki Allah, an fin de kont, donn nou, permet nou atenn bann promes ki ena dan sa mwa la, ki nou resi viv avek iman, mor avek iman, e releve avek iman dan ummat de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على رسولك وحبيبك محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر إخواننا المظلومين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المظلومين في الشام وسوريا وفي فلسطين وفي غزة وفي اليمن وفي الشام وأينما يكونوا مظلومين. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك والعمل الذي يبلغنا حبك. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اشكروا الله على نعمه وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة.